Hello, my people. Una welcome back to Ada Universe TV. I greet everybody in the house. If na the first time wey you dey come across my video be this, or you dey watch my video before you never subscribe, follow me hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. God go bless una for me. Make una no forget to dey press the like button and notification button. Anytime when I put any program, you don make God the first people will see am. Make una beg, make una still dey try join me for my Facebook page, Sonia Talk and Go. My people, na wow, where we go for start from? This girl comot for where she dey go meet this boy for Lagos. According to wetin she dey talk, she dey talk say she dey hustle, like she dey use her body take find money, which be say that kind job, una know, no be good job, but condition of Nigeria come be say some girls come dey do am. Me personally, I no advise any girl make e dey use the body take dey make money. Then as e jam this, in fact, the story long. E jam this boy wey dey do ritual, they give am drug make e take. Una know wetin? Make I no waste una time. I wan make una dive enter inside this video. Make una watch this video well well. Make una listen to wetin this girl dey talk without wasting time. And if you watch the video finish, listen to wetin this girl dey talk well well. Make una pick one or two things like advice for this matter. And I beg, make una still share the video. Make the video for still go round. Make e for still reach a lot of girls' hand, you know, wey be say they dey into this kind of thing or wey dey go dey find man. Just make una share the video because the video, e go teach people lesson as well. So I beg, make una help me share the video. And if you get anything wey you want to talk, contribute, or, you know, make una try, make una leave una comment for the comment section. So from Ada Universe TV, I go see una again for my next video, guys. Thank you and God bless. Bye. So up till now, they have not called me. I paid them money, 300,000, for my new passport because I was planning to travel out of Nigeria. So I was thinking maybe they are using me to play. I was so stranded. Then I decided to travel to Lagos to just do anything to make money. So when I get to Lagos, I have one of my friend. He's my friend on WhatsApp for a long time. So he was so disturbing me up and down. He's a guy. So he was telling me that he want to date me, that he like me, that I should come and see him. I say, "Okay, when?" He fixed a date. He said I should come and see him for 2 days. That I should not worry, he will give me money to sort out some things I need. I said, "No problem." He promised to give me 200,000. I said, "No problem." I went to see him. He lodged in apartment in Lagos. So when I get there, we were eating, laughing together. He even buy me one drugs that call Happy Pills. He give me two. And that drugs, if you take it, you won't know yourself again. Yes, you will just be happy for no reason. You will not remember anything again in this life. That one is a drugs. It's a drugs. It's a drugs, yeah. Just be happy. Yes, you will just be happy. It's a happy pills. They call it Molly too. He give me two of it, which is extra. The thing over high me. And I know the drugs before because I tested before. When he want to give me, I told him, "This drugs is not good in my body. I don't like this drugs. The way he use people, I don't like it. Person will just be happy for no reason." All those kind of things. He said, "Take it, don't worry, take it. You are with me." He just ginger me, tell me a lot of things that he just deceived me. He deceived me. And I don't know what he used to deceive me. And I took the drugs. I didn't really know what I'm doing. Like, we make love, he sleep with me. When we were taking that drugs, he has something on his waist. Yes, mark, circle like this. I asked him, "What is this circle?" He said, "It's for his own protection, that he's not going to hurt me, but he's a bad person." I say, "Okay." The second day, he left me in apartment. He give me the drugs. So the second day, that was the second day he gave me the drugs. The second day, he gave me two of the drugs. He slept with me. When after sleeping with me, this guy get up from the bed. I was dove. I can't see him. I can't see him. But although I was seeing him, oh, he was wearing his jacket. He's going out, which is he don't want to come back again. But to get up now, I can't recall. I can't get myself again. That's the last. That is the last day I saw him, and he blocked my number. Even the money he promised me, I didn't see it. So after like 4 days, I was now having serious sickness. I was vomiting. If I drink water, I will vomit. I can't eat. Then my friends in Lagos, they buy me this constant, make it constant for me because I can't be able to eat again. After when you people, you were together, he tied something on the waist. Not tie, it's a mark like this, round. It's a mark. Razor blade that they used to do it. Okay, round. They used to do it round. Yes. What did you now tell him concerning that thing when you saw it? I told him, "What is this?" He said it's for your own protection, that it is not hurting anybody, but he's a bad person. Okay. That him himself is a devil. Okay, he himself is a devil. Yes, that is what he told me. And you were still sitting down there. Yes, I was still there. I told him that he can't do me anything. So they treat me in Lagos. They give me five drip. I did test and nothing really much, but I feel like something left me. My spirit left me. I'm not with myself, and I feel like I'm in She said at this point in hellfire. time now, her spirit was just separated. You know, when spirit leave body, what is remain is a dead corpse. He felt that she's in hellfire, that something, her spirit is leaving her body. Go on. So ever since I was passing all those things, I run away from Lagos because of this issue. I came to Benin to hide. Then I went to pharmacy. They said they will treat me for typhoid. Even when they are treating me the typhoid, they said, as in, the antibiotics will be too much in my body because I treated myself before. That they will treat me for 5 days again. They treat me again for 5 days, and my urine is still like this for like 1 month Jesus plus. Christ. These things were coming out of your body. Yes, my body is hot. Oh, anytime I'm piss, This anytime is I not piss. This is not just yellow urine. You know when a doctor will ask you to take much water, that is why your urine is red. This one now is green. This lady was almost going. Let us see. Look at it. Everybody watch. Look at the urine. Green. After that encounter with that devil from hell, push something into her body. Go on. When the man of God touched me yesterday, and I saw myself like times two, something come inside me and something left too. That's how I recover myself. Her spirit that left her before came back, and that evil spirit they put in her. Can somebody just celebrate Jesus? Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. With a shout of celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Go on. So yesterday, as I experienced all those things, I was so shocked because I have never seen that kind of thing before. It was just like a movie, like something left me and another thing entered me. As in, something really happened yesterday. God, something really happened. And since then now, you are yourself now. Since then now, even when I get to the lodge, my urine was so clean. I was so okay. Since that yesterday, your urine is clean now. Yes, and I'm not eating now, but I have strength. I'm just too loaded. I feel brand new right now. Let me say this: anyone using your star to shine today, their evil hand shall be cut off. Can I hear your amen? Shall be cut off. It shall be cut off. Please have your seat, people of God. Just imagine now, this is your younger sister. Is passing out this thing. Life is finished now. How long? This thing started in June, middle of June. It's 1 month plus now. 1 month plus. I wish he did not run into this place. Eh? Yesterday. Where did I touch you? You touched me in my forehead. And what happened? And I fell down. Immediately I fell down, I was feeling stomach pain. And as I get up, everything vanished. Power. How did you feel now? I feel as if, because when this thing started, I didn't get myself. So I feel like that time you deliver me before 2016, that is how I feel exactly. I feel new. You were delivered before 2016. You now went again. This